Engka tau, Pak, 10 juta gajinna siuleng. Tapi anakna malasa, karena peddi ulu. Iya natannia pabbura 1 juta nanre, de namainga. Tapi engka to anak-anak, ciddi tau, mahonoro mi tomatoanna. 300 mi sebbu gajinna siuleng. Nakennai peddi ulu anakna, Bodrex melo nalliangi napaja malasa. Itu orang paratta. Iya ko engkai takkatenni de tu tabawa. Kan amanah. Tapi iya ko pura tabbere, tappunnai itu. Ina tu nakkeda harta tidak dibawa mati. Cocok ni de metto bawa ko mappunnai, tapi abbereni gare tanu mappunnai. Ina tu nakkeda iya ko depi nappengka, iya ko engka itu depi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki pada napasita rupa ri lalenna iya onrong masigi'e dalam rangka pengajian rutin ya, forum komunikasi masyarakat Sidrap. Mudah-mudahan ini menjadi ajang silaturahmi. Sebab kunci yang paling utama dari silaturahmi adalah umur itu dipanjangkan. Jadi, ko meloki palamperi umurta, bangun silaturahmi. Walaupun iyaro to panrita dua rupa batena maknai. Engka makkeda ipalamperi umuru'na nasaba rampe-rampe madecenna tauwe malampe. Engka to makkeda memang umurnya ditambah. Jadi engka tu makkeda tania umuru e tambai, tapi rampe-rampe madecenna tauwe. Namo mateki de to napaja narampeki, enaro maknana ipalamperi umuru'na. Sebab mega tau rampe karena kuat bersilaturahmi. Engka to pahamiwi makkeda itambai memetti umuru'na. Kuantitasnya ditambah. Jadi ada dua, kualitas hidup dan ada juga kuantitas hidup. Iya. Jadi mudah-mudahan dua-duanya ilolongeng. Itambai yattokki umuru'ta, kemudian yang kedua, de to napaja narampe madecengi padatta rupa tau. Itu yang dua-duanya sitongenna melo ilolongeng. Kemudian, storing. Satu. Tapamaju cedde. Kalau bisa maju. Iya, situ mi. Oke. Jadi, jolo, taleng maladde ka sedding. De wisseng manyawa. Jadi, onna kita berzikir. Sitongenna memang okko tu agamata dua. Jadi, iya ko amalia seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iya ko engka tau millau barakka tu sitongenna, tania Istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amaliyah. Iya, nasaba iya tu sikkiri e, iya tu papole barakka. Kemudian iyaro paddissengengnge sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, yako barakka tillau amalan. Makanya, ko loki siruntu tau panrita, engka tau panrita lo te wette siruntu, illauki amalan, illauki zikkiri. Misalnya, apa yang bisa saya amalkan? Termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikkiri nalena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso. Tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma ya makoko ako millau te barakka memang poto. Jadi masalah. Barakka nasa ustaz, barakka, barakka. Mimi pe mappoto. Ini yang jadi masalah. Jadi, iya tu ku ilalenna agama dua memang to tu. Penting memang diisi akliyah. Jadi, yako engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikkiri'na, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri'e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbue membutuhkan juga makanan. Membutuhkan tu otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, iyanatu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbue untuk mendatangkan ketenangan. Jadi, iya ko waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi, iya tu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Ina tu ampai waramparangnge pede mega gagana, te pede mega sussana. Mamma ni tinrona itu te degai otona, iya tu limai otona jokka de memang tinro matanna. SMS pole mi Telkomsel tama naliwa selenna nasa de tona tabali na oto. De memang tinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asanna senangmi. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Nah, iyaro yasengnge atennangeng de nirulle melli. Iya ko kesenangan wedding yelli. Meki lo Malaysia, loki makkapala, wedding yelli tike. Kan makkiro, meki lo mappesawa, wedding melli tike, meki lo jokko-jokko Singapura, wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokkoe apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyana tu namake ga mapposting maga melo yangga maga padahal sitongenna de natanna pappeneddinna. Iya. Ini yang banyak menipu dirinya sendiri. Iya. De to gaga kodi. Iya. Napasang maneng ulawenna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkeda mega, mega gaganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya, itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding satenangi tasangaleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake, lo bottingnge supaya ni tete makkeda engka ulawenna rewe pi watu nappa naparewa kasipunnana. Tau malasa ni itu. Iya. Tapi de to gaga ko dikasih, de gaga. Itu. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di situ. Sebenarnya kan huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiriki. Karena sebab magi ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iya tu sikiri lao ri Puang Allah Ta'ala napatennang atie. Iya. Tapi iyaro sikiri, Bu, de to na sembarang. De na sembarang. Apa namotu ayat Akorang iya seto sikiri. Inna a'taina yasa sikiri ku ibacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasangnge zikir apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Agi-agi mani. Iya miko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge mi bawang merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania sikiri. Bahaya to tau maketu. Apa sijammi tau iya tu mannawa-nawa nassabari namacawe liu pole ri Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi nasa Nabitta iya manna iya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu ya tu tau de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah daripada itu mabbaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu kan, subhanallah, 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 lalu supaya pikir kan ada 1000. Itu kan jadi masalah. Iya, walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu to manre, narekko ibala ide to namalunra. Coba ni gere. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, sholat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka aga-aga ijama, naturu malaikae, de tulle jamai metta ko de namakanja teppae. Itu ampai ko to massikkiri, maderri de pa naccenne akkacica bilang-pilangnge taddenna ni. De na cakkaruddu, matinroi. Pa itu ko cakkaruddu, nasedding mopa. Iya na taddenna tau matinro na itu de na tau cakkaruddu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tauwe. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumai. Iya nenre pakatoba ku mimbar de nagalullu je matanna makkapajjammui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersaf-saf masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Oi, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandang yang de cakkaruddu lettu subuh. Idi mitu makkeda tania. Itu, iya. Kan begitu, Pak Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabareng, iya kongka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, la taj'al buyutakum maqabira." Kanyo pasengngi, Bu, aja na tokko masigi e mangaji. Tabawa lo bolata baca Quran. Apa itu ko masigi mabbarakka ni onrona. Bolata mitu melo barakkaki. Sempajang sunnae, tabawa lo bolata. Aja na nokko masigi e tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunat, tapi nasaba okkui masigi massempajang sunat. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi ba matinro siba monroi ko tu monro ba parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, iko masigi e kan onroi ni malaikat. Iya mi bolata, Pak, de tonroi massempajang. Itu kan jadi masalah. Apalagi ka makkokkoe mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamarana kan. Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jing lalu ke kamar. Kan begitu. Gitu kan. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Di ru'ya berulang-ulang pajamona sama nyawa moje ko siwenni tapi ko duampenni malasa sika. Namo sionroa memang ko setang. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kade, saya ndak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan ndak masalah. Cuma kami tau panrita makkeda perlu hati-hati. Nasaba iya ko tabbuka i matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi ko massempajang ni ko kamarata, pekoni. Tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu yang cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah, de na pada tomatoatta riolo ka WC na bu, kemudian na bolana makkabela. Nah, ka bolaju mi bolana. Iya, pemako ka ko nilala kamarae monro. Itu bolak-balik kita, apalagi kalau masuk kan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi ndak usah aja na tasappai ko mega lasa makaleleang. Pa mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taroi, nasai pura memang sia lalo ki olo bolaku. Nah, ale lasanna. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Zikir itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya toro ibaca. Na de tu gaga ku idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah. Kan semua, itu zikir semua. Apa de tu gaga-gaga ijama de nakkeappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccuri tongengi sunnahna Nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting usampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to me salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara utama. Dua saja. Yang pertama syafaat. Yasengnge syafaat pattulunna Nabitta. Walaupun iya matu syafaat e tabbagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, nasaba engka metto hadisna Nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Engka metto. Ko makkeda Nabitta nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na tu. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Ya mi ko oroane tappunnai sabbarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balik dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibunya. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga itu. Jadi itu ampai ko engka anakta depa naballega na mate, itu anak wali istilahta idi. Mega tau to, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de napabbaju-waju. Iya. Mega. Iyaro matewe nalia waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de naliangi waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setangnge, makkeda pekko carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balik meninggal. Engka jaminan natama, makanya napancaji musyrik supaya dia natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki, Bu. Iya, kuncinya magampang ladde. Ya ko engka anakta mate, depa naballega namate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnaiwi. Selama dia pernah hidup. Yang namo narekko de nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikaiwi. Supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Ya, miko de tamampu tidak masalah. Karena akikah itu kan untuk melepaskan gadaian. Apa iya tu sininna tau jaji itu makkatenni maneng naseng Nabitta. Maka untuk melepaskan itu dengan akikah. Di mega tu tomatoa, Pak, Bu, de nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu akeke tania nenena appona, nene akeke appona. Mestinya orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, apa engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu? Iya ko makkibua ide wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de nakiringengi pahala, narekko makkibua deceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidekkai anakta, massikiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalangi lolongeng. Jadi tania untuk idi na amalkan untuk alenami, tapi malolongengi, iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, iyana tu ampai pede mega wija-wija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng, weh, na 20 tu apala sempajang loro rilolongeng siesso. Yo, poko ciddi mi, dua mi, ciddi kiru, ciddi gimpe de gaga. Makanya di situ. Tapi ya kui di degaga bija-bijatta, berharap kenroni mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Ya tiaseng je anak angkat de namo telah makkeda bapa lo bola, tidak. Namo ya lemmi bantuan. Makkeda iyaro anakna yanu, ya pamelo, ya melo bantui sikolana, ya melo bantui makanannya begitu. Namo de tawawe lo bolata. Tabantui. Apalagi ko tau manang. Oi. Idi tau manang aja lalo tamasekke. Desi saga buat-buat na tu ko tau manang namasekke. Iya. Apa nega memelo dongengi. Anak e lagi rennungeng makkeda to panrita, iya ko wija-wija murennungeng millau doangeng ko buta ciwali ko. Iya ko tau lengngi murennungeng buta rapak ko. Itu istilah. Bettuanganna iya ko anakmu murennungeng balu tentu to. Apalagi ko tau lengngi na de na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, Pak, Bu, na de gaga to tajampang. De ni engkalinga curitannya tu te kene tissengi kada maga sijakna yallupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ke cincolanna tau, anu Bu Aji, ya, Bu Aji, Bu Aji. Ya ko to mate de na gaga urusan. Iya. Iya. De gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro ke bolana dua empat ni de gaga melo. Lima tanre siwenni nasalemmai, nakabongi ki ko monro. Iya. Makanya aja takkana poji ka lakkai ku iya napoji sani makkokkoe ko mate masa gede nak baine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko to mate. Ya kan begitu. Iya. Makanya tapassadiangangi aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangngi lai ase kan. Iya. Upi di malolo ka dua mo ko de to mate malolo to mate matoa ya bangsa nate di de tamuki mate malolo. Kamatoa ni. Itu cidi berita tajam gitu. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan inang kabokota. Iya. Apa iya ko degaga boko tu manrasaki. Makkadaka onna, idi ne kare male standar aleta, ajana to mabela makkutana, idi ne pahangi agama. Setiap bulan lo mappengajian. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta lalenna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa melo masiara kubur botting parlui. Akkadua mi ko de, nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lao masiara kubur sitaung, apalagi anakta de napahang. Maka kira-kira. Kada wija-wijatta meta rennuang, iyana ro wasa mena makkada ko wija-wija rennuang buta ciwalik, ikira lo jupanna massikola imi natalipo ko cappu idina. Cappu pidina natalipo makkada cappu ikiri cappu ni diku madega meka melli anu, meka melli anu. Ya ko pura kiringa di de natalipo kada lettu ni, ma SMS mi kada kadi kirimatta. De mewa nangka talipo makkada maga tu madesi-desi moki purani ga manre de to ga tama de nangka nakutana tuki apalagi ko to mate. Tenang nang wigare. Masa gitu batu, Pak Bu. Ini aja nene rulawangi pasilapo, pasilapo gangka siku tuli apitaku tolo botting lo oge. Tunjukkan. Tau melaseng itu. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo tapasilapo lo, tamase ko mate, na bene monri be tu malai. Na manessa. Iya. Pak mega je tau, Pak, makaleleang, meloi massempajang. Ya ko malleppa ite melisa-lisa pa maka soli. Napake lo malleppa, pura malleppa te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu, la iya rasa lisapa nakadikang tuli napake. Padahal iya lo leppereng sempajang sunna. Nama-nama kere. Iya ko lai massempajang sunna, iyaro masodie napake. Lai malleppo, wah, tettereppa juta sali seppana nelli, ko to pa Surabaya. Oh, ita po kemana renda-renda na kali lutu-lutu e kemana pake. Jadi masalah. Pake lo massempajang sunna mi. Sisenna pura malleppa te naleppi, napabbere ko lamarinna. Le ko le massempajang parellu lah, ya moro kaddikangngi tuli napake. Makkeda pikko je tu. Dengar. Kadangkala kan begitu, tapi de to gaga ko de gaga. Gaga to buto? Iya, mesti disadari itu. Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana matu. Usahakan aja nabebankan kita. Iya, aja nabebankan ki, bettuanna aja nancaji masalah pakeang ko suri monri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana walengngi dasar, makkeda engka tau, Pak, Bu, di palapa karoma nasilikeng isi, 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan itu. Jaji purami manre daging unta, nangka daging unta tasilli ko isinna, pa engka isinna maggoro. Rewe lo bolana, dare'na teno lo mappasilesu. Namakaleleang nasedding iyaro, leppangi seppi di palapa karomana te nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Di palapa karoma mi. Aga pai di cappa lokana te la bawang. Daun loka iya la bawang. Engka termasuk mitte tello, mitte po, pada-pada maneng. Iya. Lo pasae maccoba lasse, nacoba maneng lettu cappana. Begitu. Makanya itu ketemu maccoba, Bu, dena wedding yalang alewe tu. Mestina tu ko makkeda wedding ga coba, makkeda wedding tapapala limatta. Kada tabe talena ucobai. Dena wedding idi malangi aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro agaga napassala memang iyaro wedding icoba. Napassala, de napasigaru sibaru nabalu e. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding yalang alewe. Ipappala mi lima makkeda talena be ucobai. Alena pajepureng. Makkomoro bateta maccoba. De. Mega. Mega mapeddi ulu. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukkuana mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal padahal makkedaki tuli massempajang muka aja, Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anrewe de namakanja. Loki mappengajian. Yalai tak dua kotak. Biasa tong kato? Biasa. Lo mappengajian dua kotak nala ciddi, nasilakan ciddi, nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lan tuqbalu salata wa du'a arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenninna itu itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua, ciddi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro nappa nalai sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Na iya ko 40 essona 40 wenninna de gaga. Iya, iya, uwa pikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya ko engka tau melo lo umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 12 essona okko Makkah siba Madinah, na 40 essona itolak paddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewe de diterima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pak, mega tau, Pak, de najampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi petapati kayak makkeda magi ji anakku nabetta maga ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya aja na je na anak idi na makokoe. Anto? Adepi gaga itu pole yang manassai memang pole yang harang, kan jadi masalah. Aja na ni bicara makkero. Anu manassai memang. Anto? Iya na subahat e be. Betul na anu tu maggare-gare be. Iya. Namake ga yasengnge anu harang, ka iyatu harangnge dua prosesnya, Bu. Engka harang nasaba bendana, engka to harang karena prosesna. Yako harang bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, zatna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala, tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-baluta kan idi punna. Tapi ibalui dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina anutta, makkeda, 500 sabbu maje tu balukangi. Makkeda, mako 400 na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa gau saro. Isa name made te nasa talani pale taroni. Padahal 50 ni sabbu nasaro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Maega? Iya, tapi de to gaga kodi. Iya. Makkarekamaki mabbalu ka halala. Halala memang to mabbalu, tapi polena mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbarakka balu-balu ta balu nabiki. Na iya nabitta de nengka narogi mabbalu. Ya ko engka paccarama makkeda mabbalu rogi nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi nabitta nai dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena bal nabitta mabbalu, iya nabitta mabbalu, napau modalana, nappa nasuro te pasaroi. Pada di bara'na makkeda, iya lo otti lo tekae, siaga modalana. Makkeda, 10 sabbu tu welliangngi sisai, siaga meta langi, siaga meta pasaronga. Ko makkeda 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modalana ipau, melliki waju-waju ko Juppandang, 500 sabbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sabbu, berarti modalana 600 na sabbu. Iya nengka tau makkutanang, siaga wajutta kada iye, 600 na sabbu tu modalana ko meki malai siaga meta pasaronga. Makkuamiro. Oh iya, nantu ampai de nabbarakka. Iya, engka pabbalu makkoro, nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tauwe malengngi. Ya upui dikatto liami ritaja, bai wedding kamai kalasiang, wedding kamai anu, wedding kamai sekoe. Kan begitu. Makanya napau maka ega. Iya. Napa ko pura nasalla, pakala sika, tau kalasi na iya tu. Iya, nakkada pakala ka tau kalasi na iya tu. Itu begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga, Pak. Mabbarakka poleanna. Iya. Pa itu yasengnge anu mabbarakka de to na tania to eganna. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko miki mite sengnge gaga mabbarakka, engka naita mata. Do? Engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, na iyaro jama-jamanna mestinya dibayar, kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sabbu nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji ero te misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Kolengi contoh supaya masih tapaham. Engka tau, Pak, 10 juta gajinna siuleng, tapi anakna malasa karena peddi ulu. Iya natannia pabbura 1 juta nanre de namainga. Tapi engka to anak-anak ciddi tau mahonoro mi tomatoanna. 300 mi sabbu gajinna siuleng. Nakennai peddi ulu anakna, Bodrex mi lo nalliangi napaja malasa. Iya. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu. Dia ko Panadol mi panre, namo nanre lima papat de to napaja. Iya natannia obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisappareng laleng naibukka na de namagenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor mi je iya tauwe. Na 300 mi je ro sabbu gajinna siuleng. Na megangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutui Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Pak, Bu, biasa tarasaka makkeda, engka tu tau makkeda, "Dessa je magampang pole die, magampang to cappu, dessa kadaga wellina cappu." Kan biasa makkoro, anu de nabarakka iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti terasakan aja nana ya tatanai idi na ranna-ranna i perjalananta na macoani tu. Na mappammulai puraki botting lettu makkeda, nairisseng tu makkeda. Aja na ustaz siyalo ku akkeda maga-maga makkutana-makkutana nairisseng mua tu pahang. Kan begitu. Na macoaki na iya. Begitu. Makanya dia anukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasala, wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa koni, mega-mega gaga welli, melli ka bakoro, melli ka anu, melli ka penne, melli ka iye, magi nancaji camat, mancaji kepala dinas, dessa kadaga welli na cappu. Anu de nabarakka iya tu. Lai bukkareng metto pekko carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo taroi dalle'ta na magampang. Natutu bawang pengeluarangnge weddingnge nonroi massu. De loki pasae de to mabbalanca, Pak, me napaki manu nangka saba to, we, engka ti anu, engka anu talahe, de na to mangelli. Iya. Yo poko, anu de nabarakka, nappai mamotoro lai cope memenni. Lettu, maka makoro. Iya. Kosle'ni lampue, mabbettuni tarapoe, maga mani teddeni motoro'na, mallagani anakna, malleppuni anakna, semua diongkosi, magai ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawanni iyaro anu tama ko idi, insya Allah salamaki. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, engka yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalaiwi. Namo maga reppata sempajangi. Pak mega tu to nasai de to sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Manu, maji nangka aga ji musappa ko loko galungnge makkeda massappa dalle, pekko ji yaseng sagilingang itu kapang. Manengka dalle musappa nappa mallupai malekkoi dalle. Mestina muallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Kata balik tu. Mangi de massempajang, mareppa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara lo sappa dalle? Kan begitu. Allah kan yang mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena to matorokakko. Masa musalai wiro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda ko ke Puang Allah Ta'ala mabbicara, makkeda tau pasigilinganna otakna iya. Naiya matorokangi dalle na nappa de nalokko iya, nappa iyaro lo nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na de nassempajang. Kan begitu. Jadi aja mestinya makkedaki gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Iya. Iko nadapi wettunna sempajang. Ya ko depe tu lelo masigi e jolo, ko mo bola ate ampati tajamai. Iya. Assamo tu sempajang ko ki boleh jama. Iya. Iya mi ko tau macawe pole ko masigi lebih sikanja-kanja no ko masigi e sempajang. Iya, pakenya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo suro itu makkeda lo bawangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya keadaan api neraka. Iya. Apa aga mangka to makna iyaro makkeda itunu bolana, makkeda pa iya tu tekko itunu bolana lari no. Ko nanre api bolana dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Nappa dikanja'na tu ko tolo mabbere jama, Pak Bu. Nappa ki malala lo masigi makke pala memeng. Makke Nabitta nigi-nigi tau majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jenne, namo macawe masigi, lari to rewa pe malo bolana. Majjenne nappa rewa pe. Nasaba magai, weh, nappa la haji dan umrah jero. Katopa bola ko suruga. Maga tassaddi ko engka tau poda makkeda ko majjenne ko bolamu, walekko di 130 juta. Wale topo bola ciddi. Ai, namo tama je na siwali ko pintu na masigi na rusak jenne na lari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan. Makanya tausahakan ya jenneki okko bolata. Iya tu masigi e, jenne kan masigi e hanya darurat. Iya mengko tokko masigi e na batal jenne, napaki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mupa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to appalanna iya tu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mopa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusani jenne. Purani pake mabbelle ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi ko purani manontong TikTok ya tu tuli goyang-goyang ni mako ai de ga gitu. Iya, gitu. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi gaga bere jamaah kan, depi gaga ro posisi ku ilalang masigi e. Saf pertama, sibawa ennengnge tau okko monrinna imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrinna imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan, ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakami iya tu, maka dia tu saf pertama yang makanja. Dia na pada-pada tu. Iya tu kui monrinna imangnge makanja ladda tu, pitu e tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imamnya. Tapi aja tu maciga ulah tatongo koro-koro kebacata. Salah kami imam itu dimakadami, ahem, aga ahem. Apa tuju ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de nawa diala hukum iyaro, iala mi padilah. De nawa dimancaji hukum. Apa iya ko meki pancaji hukum, i manrasaki. Maka da saf pertama paling makanja, Muhammad, to bangun nape masigi 100 meter he lao banre. Dua na saf lao monri. Atau makadaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu melonro monri tau maneng, kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. De nawa dirubah. Iya ko monro ni oko toko na tu. Iya. Yang kata tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi tania tau tattongo ko tu yolo barisi pamulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makana tu cigau ko, makkeda saf pertama itu tau pamulangi ko terkama pite na lupa tamu matteru-teru la yolo ko tattu, wah, maka tu loppo teppa nalolongan de cau monri engka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge saf pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette siramo pinang kana melo massempajang loro. Wah, iya tiasa to malila ladda itu. Iya. Iya. Pak, tapi rata-rata tu itu teka mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ. Makanya itu ko meki monroi bolata, na marejji onroi matinro bola, biasa cia matinro matae, iyanatu nappagurung Nabi teppadongeng dalam Al-Quran itu ada. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi." Jadi itu ko to tama bola itu mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu untuk tau tuo. Bere sellengnge ro untuk tau tuo yang dilihat oleh mata. Sibawa menutup pintu jin supaya tidak masuk dalam rumah. Itu fungsina "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tapi nasuroki Nabi tambahi. Itu di dalam ayat, dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, bere sellengi alemu. Makanya ditambah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nigaro alaina aleta, wa ala ibadillahi sholihin. Iyanaro malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itulah yang tidak nampak oleh pandangan lahiriah. Jadi makhluk halus ibere sellengi, siba makhluk kasar. Kan makkiro. Jadi itu ampai dua bere selleng. Ko meki tambaiwi, engka to haddese'na Nabitta, ke sahabat pole Yaman makkutana, itu niale paddongeng, yalengi Qul Allahu. Surah Al-Ikhlas, sibaca ketellu. Ko to tama bolae, bacani Qul Allahu ketellu. Jadi, aja mo taleppang okko pintu bacai. Okko kamasiki ro tatu, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, huwallahu ahad, Allahu samad." Makkeda itu untuk di bola, taga na baca bali bola dari meta bola. Itu kan begitu. Masuk saja. Sambil baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Agai, tidak akan fakir orang yang tinggal di rumah itu. De nakasiasi teko tu monro ko bola. De nangka namarejji dalle. Dimudahkan. Iya manna ro tabaca, apalagi ko ro bolata tonroi massappa-sappa dalle. Kegasa buka ruko, buka warung, oke, bola. Oh, itu makanja ladda. Setiap masuk itu dibaca itu. Itu ampai baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya. Jadi ko akkedaki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya kan tau tuo itu. Orang yang ada di dalam. Ya, mako ko de nakkeda assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedami, "Le, lekum." Aga lekum. Engka lalo makkedami kum. Iya de lalo nasa ya. Ah, kata de nakkeda waalaikumsalam makkedami ya. Ini kan ada. Jadi ini jadi masalah, Bapak. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Cukup dibaca waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu kan salam penting itu. Supaya jin itu tidak ikut masuk. Nasaba iya ko poleki mako mappangajian, masa ki de nacuriki jin. Poleki pasae, nappani. Poleki makkabberoppo, nappani. Setiap jalan dari sawah, dari kebun pasti nacuriki. Nah, iyanatu supaya de natamo ki lala bola, iyanatu ampe suroki mabbere selleng. Karena itu yang menutup pintunya sehingga jin tidak bisa masuk. Nah, makkiro. Maka tu ega pa engka doa supaya de nitaki jingnge, engka to memang buka waju-waju engka ibaca supaya de nitaki jingnge. Iya, meki cemme engka to tu ibaca supaya jin tidak tinggal di air. Kemana tu padongan? Meki jokka ibaca bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Pura massempajang assara, tai tutu jendela aja ni biarkan tak buka, age baca sebut nama Allah. Paling makkeda bismillahirrahmanirrahim paling pendek, tapi ya ko meki paling sukku baca ayat kursi. Tapi ko 50 jendelata na ayat kursi mana meta baca. Mapeddi ulu. Begitu. Apa? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Itu si Allahu la ilaha. Kan jadi masalah. Itu makanya yang paling simpelnya itu adalah menyebut nama Allah. Iya. Aja ni biarkan tak buka sampai mengeribi. Iya, iyanatu ampai anak-anak itu dilarang berkeliaran ko melo ni labu matanna essoe. Iyana macella matanna essoe, suruh anak-anakmu masuk ke dalam. Iya, iyo pu idi isuro manengngi massu ko, nappa manengngi lari. Yang paling parah itu nappai moto, nappai lo masselfie. Nasa sunset, ke sunset setan. Ini jadi masalah. Dan itu banyak sekarang, Pak Bu. Iya. Tidak disadari itu. Kenapa kalau mau minum baca basmalah? Nabi mengatakan tempat air itu ditutup supaya tidak dimasuki penyakit. Makkiro. Itu, tapi dia itu nama kurato ni makkokkoe apa? Pak dena nagaga bempa pada riolo to. Riolo mi bempe makkokkoe akaranna. Iya pernah lari wae kui bukai. Nah, begitu. Kemudian yang keempat, saya wasiatkan tadi sholat. Kemudian yang kedua, perbanyak istighfar. Tapi ke istighfar tak? Minimal 100 dalam sehari. Istighfar. Idi mani meki baca astagfirullahaladzim jaji mato. Astagfirullah jaji mato. Iya mina salah ko makkalaki astaga, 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 astaga. Toh? Jadi astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu kan, tapi bukan itu yang sempurna. Hanya itu salah satu istighfar yang panjang. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aleta mi bawang iyaro. De pernah tama tau liangnge. Ya ko meki patama tau liangnge, astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali masyayihina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa atubu ilaih. Tapalani. Maccio manenni ero. Astagfirullahaladzim li wali walidayya. Taddampengi Pak Puang, nennia kedua tomatokku. Wali ashabi, nennia sahabatku. Wali masyayihina, nennia sininna guru-gurukku. Wali ikhwanina, ikhwan, saudara, wali ikhwanina, kemudian muslimin, mukmin, muslim dan mukmin. Tau mateppe aroane, tau mateppe makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat. Sininna iyatu siba matewe. Wa atubu ilaih. Tama manenni, mega ladde'ni tilawangeng ko makkiro. Namo ciceng mi tabaca iyaro. Tabaca jo astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi tannia iyaro paling makanja. Nasaba sininna nabie engka maneng istighfarna. Nabi Isa engka istighfarna. Nabi Adam engka istighfarna, Nabi Ibrahim engka istighfarna, Nabi Zakaria engka istighfarna. Degaga nabi dega istighfarna. Aga istighfarna Nabi Adam, Nabi pammulangi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. minal khasirin. Ya ko Nabi Nuh aga istighfarna? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Makanya Nabitta engka to istighfarna. Iya ko esso yalengngi ko Nabitta, Nabi itu disebut Sayyidul Anbiya. Hari yang diberikan kepadanya disebut Sayyidul Ayyam. Pangulunna essoe. Karena diberikan juga istighfar kepada Sayyidul Anbiya, maka disebut Sayyidul Istighfar. Nah, jadi iyanaro istighfar terbaik untuk kita. Itu Sayyidul Istighfar. Iyanaro tabaca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. To? Tapala mo to? Ketua. Itu aja dihafal, insyaallah. Ciceng, mo ciceng mi tabaca. Makkeda Nabitta, namo ciceng mi nabaca ummakku dijamin oleh Allah. Najamin itu Puang Allah Ta'ala ko itu baca. Baca ko mangaribi, najamin Puang Allah Ta'ala ko mate te tu wenni isa suruga. Ya ko baca ko essoi na to mate tu essoi, ijamin isa suruga. Jadi ciceng na tabaca ko mangaribi, ciceng ko subuh. Manessani jamina, demi nakkeda Nabitta langsung tama suruga, makkedami ijamin. Ya ko mega dosata metta ki ganrusu. Nah, itu begitu. Jadi jangan pahami makkeda langsung tama, tidak. Iya, pada metu ko engka tau massumbang ko masigi, tau mau palade tu, Pak Bu. Nasaba ibangunga bola ko suruga. Tau mau palade tu. Makkeda, tapi magala massumbang ustaz na de nengka nalo mabbere jama. Namo de nalo massempajang ko masigi e. Namo de nengka nalo massempajang, namo de nassempajang. Yang penting sellengi. Nengka mo sumbangan ko masigi, tette engka bolana ko suruga. Dewi natama. Iya. Ya kan makkiro. Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ko suruga, de nakkeda Nabitta ipatamai suruga. Tapi kan sempajangnge bukai pintunna suruga kan? Kan begitu. Makanya pe makkeda sempajangngi. Kemudian yang kedua istighfar. Yang ketiga salawat. Aja lalo nakurang salawat tabaca. Makanya tomatoatta dulu namaknai ladde tu salawat. Pa engka hadisna Bukhari Muslim. Hadisna Nabitta dari Sahih Bukhari Muslim itu. Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintai Rasul dibanding dengan yang lainnya. Makanya Nabitta de nasukku teppe'na siddi selleng. Narekko de nayase pappojinna lokko ria dibanding yang lainnya. Kepada istri, kepada keluarga, kepada anak. Pokokna yase pappoji lokko Nabitta. Nappa yaseng sukku teppe'na siddi tau teppe'. Iyanatu najabarkan tau panrita, makkeda aga maknana iyaro. Iyanatu engka gaga nelli, mabbarasanji jolo nappa napake. Karena takut kalau dia lebih mencintai daripada Rasulullah. Makkeda de, assalawat ko joko tu. Onro to na Pu Imang oto danni nalli, menre Pu Imang mallokko ni mabbarasanji ko riase makkoe. Pak de nakalangi ko de nako yase oto. Oh, itu kan begitu. Tapi de to gaga ko Sidrap makkoro kapang. Iya. Imangnge na imat. Apalagi ko i tau malampe na tau matoa to na kasi mallokko ni mabbarasanji de apa na cinampa. Kenapa? Bangu bolai. De tu nonroi mabbenni bolana ko de nabbarasanji jolo. Magai nasaba dia takut, makkeda jakka malebbi upoji bolaku na iya Nabitta. Dan barasanji itu kan salawat kepada Nabi. Itu, botting paru, maladde pa ko botting paru. Matekko nia botting itu udah sia sobe, mabbarasanji sia wenninna. De itu nakalangi ko de napabbarasanji, nasa de abbarasanji ke jolo. Magai, supaya sebelum dia menyentuh istrinya, dia dulu membaca salawat kepada Nabi. Ya, makkiro. Engka gaga naduppa mabbarasanji, itu ji maknanya, Pak Bu. Bahkan ko molo diperdalam, iya ko lebbi mega mopi bicara linomu naiya salawatmu lokko Nabitta, depa mupoji Nabitta. Iya idi manenna e, pegai memang ni salawata. Iyo pu idi tau mamakko e, namo siratu mi. Iyo pu kiro makai cocok ni memang, suro memang ni massalawa. Minimal 10.000 nabaca iya tu. Iya. Supaya magai, lebbi megai bicara salawat, naiya bicara linota. Itu tanda bahwa kita betul-betul cinta kepada Rasulullah. Iya. Nama gampang mo salawat itu. Tulle mo baca 10.000 siesso to? Hah? Bisa. Bisa. Yang penting aja na salawat lampe, ko salawat Ibrahimiyah tabaca na melo 10.000 empat di ulu. Iya. Iya meni batta baca. Pakai salawat Jibril. Yang Allah sallallahu ala Muhammad. Nah, ko 1.000 itu 10 mi siddi menne. Iya. 10 mi siddi menne itu ko sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne itu na 1.000. Tabaca ni gare 1.000 sebelum subuh, 1.000 ko pura massempajang subuh, 1.000 sebelum loro, 1.000 pura massempajang loro, 1.000 sebelum asara, 1.000 ko pura massempajang asara, 1.000 sebelum maghrib, 1.000 sesudah maghrib, 1.000 sebelum isya, 1.000 sesudah isya. Karena 10.000. Siesso, makanya mega ladde tu ustaz, 1.000 na pale. Kurangi si 200 subuh, 200 loro, 200 assara, 200 mangaribi, 200 issa. 1000 ni. Makkeda namo iya tu mega to, 100 na pale. Iya. Tak 20, 20 na. 20 ko subuh, 20 ko loro, 20 ko assara, 20 ko mangaribi, 20 ko issai. Makkeda namo iya ro mega to, 10 na. Ya ku iya tu 10 marajji mopa mati bawanni. Iya. Cuma memang salawat itu kan penting. Itu nasaba langsung lokko Nabitta. Kemudian passidekka. Aja lalo na dega passidekkata. Usahakan setiap rezeki yang diberikan ke tassidekkang. Apa iya mitu na yaseng te tau kanja ko mabessai. Ya ko passempajang mi te yanggap mi to mateppe. Ena passempajang masekke de siga buat-buat na itu. Pak makkeda te passempajang bawang ya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai tette tuli yanggap tau kanja. Wih, kanja patu ya nu pada de na sempajang. Iya. Apa masekke? Jadi iyana tu nakkeda to panrita, ko meko yaseng tau kanja, abessako. Tapi ko meko yaseng tau mateppe, assempajakko. Sisala tu. Jadi engka tu tau mateppe, tapi de niangga tau makanja. Pak liwa ikeddina. Nah itu tau sekke, Pak. Namo tau sekke cacat tu. Iya. Makanya tu nasa sekke patu yanu pada liwa pialena. Iya. Jadi apalagi ko makkedani passempajang bawang, tisemesangi bawang, lasuna. Itu lasuna de ga isa'na oli mamesseng, ampu mani tangngana. Te gare lasuna cella e. Talalle ni gare tanna oli maneng mi. De tu ga isa'na itu ampe ko makkeda te bawang, anu de ga isa'na. Iya, isappa-isappa de je gaga oli maneng mi tangngana, wi ampu na mani. Iya, iyana riaseng bawang. Iya tu ampai ko engka bawang, ustaz bawang. Oh, maka jaji tu. Ustaz lasuna. Sisa ga gunana. Iya. Apalagi ko makkeda passempajang bawang, de ga. Iya, itu penting itu. Jadi makanya dalam kehidupan ini mesti ada sedekah. Iya tomi tu passidekka narampe kita matteru. Iya. Jadi usahakan itu pappedale ta aja je ta masekke. Makkeda magi de tani nasenai aja makkareso. Coba kira nawa-nawai bi. Aga karesomu nangka dalle'mu makkeda mabbalu-balu ka. Niga pattuji atinna tello mabbalanca ko tokomu na makamoto ga pabbalu magi nakko iko lo matai mangelli. Itu Allah yang mengarahkan ke situ. Maka bersyukurlah, maka keluarkan. Kemudian harta itu dititip oleh Allah. Nasaba khalifaki, ya ko tasabarkangi tette natambaiyangi. Tapi ya ko de ta labberengi, de natu natambaiyangi, napalette lokko tauleangi. Pada mi itu tim sukses e. Iya nengka tim sukses ya le, di naisuro mabbagiangi, na de nabbagiangi, de naniele pemeng itu rasa makalasi raja mana molengi. Makko mati itu sitongenna tim sukses na matoke itu Puang Allah Ta'ala. Okko idi natitip orang perang nasaba engka hakna to kasese nasaba tania Puang Allah Ta'ala langsung lo mabberengi dalle. Natitip mi okko idi, idi pamatu mabbagiangi. Makanya disebut amanah. Itulah khalifah pengganti Allah di muka bumi. Iya miko de tabberengi, napalette tu. Makkeda i de na amanah iya tauwe. Sappa tau leangnge ni ele dalle. Makanya de tu gaga tau pak tau sogi mabessa massidekka, no asogirenna tuli tattambami. Tapi nengka tau sogi de najampangi sekka natitai bangkerro mate tu. De nappammanarangi lokko wija-wijanna. Memang karena Allah mengujinya. Nah, makkomiro. Iko naujiki Puang Allah Ta'ala tau saka lalui. Buktikangi makkeda de, uwabbere memang. Bahkan makkeda Nabitta, aja mumaselang, iya ko lebbi pabberemu naparewaka ko Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Aja tamaselang. Naiya mi je tu nia punna gaga ko pura yabbereng, iya ko idi ma ko ide pa nia bere, de tu nia punna. Itu dari orang paratta. Iya ko engkai takkatenni de tu tabawa. Kan amanah mi. Tapi iya ko pura tabbere, tappunnai ni tu. Iyana tu nakkeda harta tidak dibawa mati, cocok ni de metto mbawai ko iko mappunnai, tapi abbereni gare tanu mappunnai. Iyana tu nakkeda iya ko depi nappengka, iya ko engka itu depi. Itu maksudna. Salama takko mopi limatta monro ulawengnge, de tappunnai itu. Apa ko mate, bene monre malai. Makkuamiro. Iya. Iya, manessa, Bu. Iya. Iya. Kadang manyameng sisa nyawana, nasaba, wae, nyameng pa nyawata silappo ulawenna. Iya. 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 Pak mega, make ga tau makkoro, Pak, nasekkekan ni tiga ro nangka gaga melo nanre de nanre. Nasaba melo pasipulung melli anu, melli anu, itu tau liwa sessana. Tau sekke ladde tongeng itu. Pak namo si tiga ro na nasekke ketto. Makkedai gurutta, yako macinna ladde ko manre doriang. Nengka di muappunnai de nagenna mualliang doriang, ya aja nandoriang melli. Lao melli pop ice rasa doriang. Aja mupasilempui tigerromu. Iya. Iya. Apa mega tu tau nasekekang alena. Iya. Saya dapat ilmu itu dari salah seorang yang ada di Kolaka Utara itu. Aga napodang, iya tiasengnge nak tau malempu tania tu tau mite gagana tena parewakeng lo bolana tania. Sabbinna mi lempu itu. Kega sa tau malempu, iya ko engka aga-aga nacinnai, de naniayai alena. Iya, biasa di tu mako tu, wih kanja perlu dorian nate, isiaga dorian te nasa 100 sok na suli suli paga, padahal 1 juta dina pari kantong. Iya. Nasekekang alena iya tu. Iya. Makanya maka diurut ko de mulle melli ro doriang siddi lo bano sappa pop ice rasa doriang muinungi kada pasilampu tigerromu. Iya kan? Pabbura kecele. Kan begitu? Iya. Aja, jangan menganiaya diri. Pada mi tu kongka gage sarai na to cakkaruddu, pappisaui, loki matinro. Aja ni sasai mata, mata pakai iya tu lima cakkaruddu, cakkaruddu nasa, wih, na cairi matanna. Gitu. Membalu, ko to panasa to liwa repana to pacakkaruddu. Aja, jangan kau menganiaya. Pergi tidur, istirahatkan dia. Iya. Aja, Pak, maka tu tau makoro, Pak, pokokna nasessa tongeng alena mabbalu makere-kere, nacairi mana tau. Iya. Kan begitu. Kemudian yang terakhir, ini sijanna lebih. Iya, setengahna di tellu. Setengahna tellu. Kemudian saya minta tapalappari atitta. Kuncinya kan di sini. Iya kega tau mega sussana sitongenna adalah orang yang banyak berprasangka buruk. Tau mega makkapang makaleleang. Iya ko tulle kapang madeceng sininna kae pasti. Degaga, kata pake, saya itu punya prinsip sederhana. Makkedaka, iyaro Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase lokko ri atanna. Masa mana nalengnga anu majae? Na maraja pakkamasena. Jika Allah cinta kepada kita, kenapa Dia kasih yang tidak bagus? Jadi, kongka gaga poleki, na dena mai kanja tasaddi makkeda tidak sesuai harapan, sitongenna itulah yang terbaik. Cuma demi tissangi makkeda ero lebih makanja. Jadi, jangan pernah berburuk sangka kepada Allah. Yakin karena Allah Rahman Rahim, maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. De'na mungkin Puang Allah Ta'ala naleng anu masalah atanna narekko iya napojiwi. Itu aja kuncinya. Makkedaki tu kapang, ai maje pe na de nasesuai sibawa. Tidak, demi tu tisseng. Engka aga-aga nataha Puang Allah Ta'ala supaya magai tidak merusak untuk kita. Magai ga tau makopa. Iya wettunna mamotoro sigande benena lo mabbere jama ko masigi, sisenna mangoto maccanring lakkainna. Iya. Aja takkeda mangoto menre ni dalena, de nenre dalena, menre mi masalahna. Iya, apa wettunna mamotoro sigande lo mabbere jama. Sisenna melli oto maccanring. Iya, engka to tau, Pak, de nengka noto massempajang tahajud, toli manontong mi bas sinetron. Itu maneng urusan, maneng urusan, ate kejang mapeddi watangku Surabaya, mapeddi do cilina, Pak, ko HP nita. Padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Nisseng maneng urusanna te, de nengka noto massempajang tahajud. Sisenna maccanring lakkainna, nappai massempajang tahajud. Oh, moto massikri, subhanallah, subhanallah. Magi maccanring lakkainna. Sebenarnya itu bukan musibah, tapi itu cara Allah memanggil kita supaya kita dekat kepadanya. Itu bukan sesuatu yang buruk. Cuma carana mi apa iya wettunna nalengi nikmat, de to maddeppe. Pada ko engka idi anakta, makkeda tu natulu kiringa di, de nengka nubba, de sisa yalengi di, engka di pole, kada iya pape muangka ko de walekko di, makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Kadang ketika orang diberikan rezeki dia lupa, tapi ketika ditahan rezekinya, nappi massempajang, Allahu Akbar. Wah, engka passinga. Gaga. Tapi de to gaga ko di. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.